Aboto ma'asö. He, bukan masalah mabuknya, Bang. Lau. Ada karena kumismu. Iya. Hewisa? Ada karena kumismu. Hanya dia. Karena kumis. Oh. Ya, kan? Ya, halo. Karena saya cukup menghargai Abang. Ya, tapi? Tetapi lö i'ila atur posisimu. Hanya posisiku si tebai u'atur, Pak Sam. Angeraigö. Atau tacikhala mate-mate niha ubesa niam. Ba ini falukha ita, Bang. So kine to. Falukha ita. Ah? Falukha ita. Maka sumöde wa desak tau ketemu ita, hadia wa kira-kira? Maksudnya falukha, wako po'ö. Aha. Maksud wako po'ö. Ai, falukha, bara me umönöku ta'ugö kö diösa. Ah, tamane camat mofa mamane fatali tadi, Bang. Ba be, be, hane no, be, be. Lö ya'ugö so undang ya'o fa telefon, Bang. Wa utelefon kö lö angkat. Bahkan ya'o hubungi da'ugö ya da'u, hargai da'ugö. Oh, ba mau ute ba telefon, ba, ba hadia nasa? Ya, iya, hanya kira-kira wa ödösa ndra'odo we'amöi ba nomomö bongi. Ba, pasti do falukha. Mana lö möi do hawai sama uyat. Ah, ah. Wih. Tak bisa. Mane me awakha poni na lö möi do hana wa ödösa. Na ohe ku wa awakha poni itu internmu. Tapi na umane ine khöu, omasi do falukha khöu, aine ketemu kita. Ba na umane ya da'a lö nasa inötöku hawai-sa. Ba terserah khöu bisa da bale. Oho, bala bale tabe ya ba da'ö. Eh? Ya. Ada bi, oya postinganmö, karena saya sudah cukup menghargai kamu. Hadia postinganku makasumö? Angeraigö, faigi kantor camat ku foto ba di saat libur. Ya, memang benar. Ba sofu, hata coba ke bendera. Saya tidak tahu persoalan itu urusan camat. Begini ya. Maka apa-apa bener. Selaku. Ya. Apa sih? Ah, masa ötötöi pawau bakha camat, tai da'ugö de, ötötöi pawau bakha selaku camat da'ugö. Camat Rio to ihina mön. Ai, le falukha ita. Ya, ihini nau bale. Ai, le falukha ita, ai. Mane na ihini na bö, ihini nau. Ai, le falukha ita, ai, bai, ai, bai. Te camat Fio da'ugö ade lö ila palö. Napa de na ba eto? Hanya eto bale. Saya ketemu dengan Anda. Bös pade manö ndra'ugö. No, mas na falukha mö. Bae maka dina masih ba mae bar sinaya falukha ita bale. Tenga hari sinaya bongi ta mas falukha dokhö. Mana lö möi ndra'odo hana fasu ndra'o. Ndra'ugö andrö mas falukha dokhö. Camat Fio ndra'ugö te fale, oföna falele ndra'ugö. Ba wa'u ihini nau bale. Oke. Ya ihini na bönö ba. Ya to ba nomo. Alo, ato. Ala, owöhö niha da'a, te camat sowöhö ndra'ugö te.